का जगह है क्या ये? वो कौन होता है? अगर उसका बाप का जगह होता है तो वो कर सकता है, लेकिन वो थोड़ी ना उसका बाप की जगह है। अगरतला क्या उसका बाप का जगह है क्या? नंदनगर सारा उसका बाप का जगह है। कौन है वो? ini o khangrai bura ko hoima bo baisi sini tipra sara tipra zero moi ke thang phal tonai oroi moroi khaijang langke ang hai sikla sikli basa langke tang nai ya hai ni mangai ang video sa khaibruk sawo nije bai nije anchdi thom kirlaisne nang ang kisa misa kawbang lai mano gosti reprewi thom kirlaisne no kasawi tipra san tomo tini yang nani phaiwi osini hawa phaiwi boros keplai boros komta temani bangai nang ang khasia ni bangai ang jotono ko kasar musabu sini sar Suraj no nirok naidi boni tongmu naidi asake bo do phano hamjagu khariya kuma kaba MDC emblem maya ko saniblano tiket sailai nijeni parani nijeni area nomar laisna hi sailai kau banglai tongu mama ni porai kene good morning sotto anglai kringtonai ohani ani dofa ti frasarno by player hambai skinsa ani video nirok by kerengai te fefika yapan smi bucuk jara nirok ani kogno khanawi naike belai sanai puila sagang ang jini MDC sar Suraj debar manang salut salut kebai sasani kebai sasake ang jini sarno salut maro sini tipra salidaro khanai nedi naidi sini sar Suraj tipra sa dofano tipra zigno asake bo hamjagu bono naiwi sirungdi niro sini sar Suraj no naiwi tongmung sirungdi nini jati nini dofano hamjagdi kharyogdi सबका साथ सबका विकास ब्यांगथांखा जिनी सार सुरजले MDC खसी निरंगनि थानीले अबो सरकार अबो मंत्री अबो MLA के छबे पावर तंगतुई तिनी अति प्रसार जिनी आगोली व मै के थुं फाल दनाय र नंदीनगर मै गथों फालै बसाबुतैनो स्कूल का हादर हमनो वन सवै मै गथों फालनाय र दिनि मा फालिया दिनि रिख्लायजाखा तमानि बाङै रिख्लायजा निजेनि हाव तंगै सि दिनि खमताक्रिखा दिनि तमानि बाङै रिख्लायजा जों BJP फो CPM फो कांग्रेस फो दिप्ल'मेट फो IPF फो हि जों पार्टी न तौरजागै खागलायबै दिनि अति प्रसारक थंजाक दंमानि केमासासानो खरां तेसाया बेन थांबाय खा लिडार आं विकास रावनो सोंमुसोगो भोट नावानि गाना रंखेनो बांदेलासिनो दाबोनु खरांते साबा नांगो जों त्रिपुरा म थाखायसे दे असिनि दफानो हामजा जिनि दफानो थैजा किरि अयनो पार्टी खे बियां खांखांबायखा नरंना आं सकेनो लासिवायसि नरंना कक साबानि लासिवायसि अमते हाय पद कतर MLA मंत्री न जिनि त्रिपुरा पाब्लिक रबो मान समान आन्याय जिनि सार Suraj देबरमा MDC माया खप्रबो त्रिपुरा सान बाङै फाइट खाइफाइबो दाबो MDC मामै
bo fight khaibu dofani bangai almost dofano hamjangnai soi oino MDC oino MLA maya ko sanibleno social media phailaiui strong phunuk laisnai kaha salaisnai MDC mamani pore pod mamani pore social media phaiui kok de sara kok thaisa mungni poro sara bukhok tala roi thangbu bukhok tala ro jang paibai ji oino dofa baike tini u bura wansa khoroksa boni boyes bisengnai 65 dokanai tini bobai masasi wansa bura masa baisi tini tipurasa moi ketung faltuna daw sung oromoro khairjagu wansa mang nimakha daibui jekunung lahangke tama ungnai ta khoroksano sung paliya sung bai sung sidi kesro lasinai thomkir lasinai tipurasa ni niyom bonu sung bai sung sidi thang mungkrika tini uang si bura masa bai ni yang tui pani Bangladesh ro phai ni masa bai ni tini khormi hile le zakhnam le MDC MLA CM biang thang bai kha nonang ko kusar musugu nero kaisa lasi thai port mawi sini sat Suraj no naiwi niro manei jekono khaithai niwo soungthai hani bangyang sini sar Suraj no ang pipeline no salut maro hasi asake ang no phoro khaibu asake no ang hamjagu almost city prasa soi dofano hamjangnai MDC sini sar Suraj teiroba ani nukhung bahai ke sai thang no ang nok tangmai bahai ke nok tangma no gari nai thok pai ma no sekam public no cover khaibai board basawi mamani porai khene public bai mungsa kane kri khaisi gobang kuk maya ko sani kok ka sanai phona no sakri no nai no parao lama kri lama khair nai karen khair nai tini o ani channel YouTube channel sikin sasan tui ang jotono kok sarmu soji tini tiprasa hasuk tola tongui somok tui kaha mai kaha masa kabang tong thangi guri lagi bisa se hengke bosoro busu merelia PF ko phawui kabang mano tiprasa lagma soi tong botrong ke nok no honai no hoya pod mama ni pore ke na agartala thanglai sinai nogbaran nalai sinai bodan lok ni tong mu maya ko saniblene public dog bai kaha ke kok bidi salai sinai mama ni pore ke na dofano tiprasano samang nang ya nok sewi agartala nogbara tong thanglai ne bodan lok ni tini bura masa wansa bura masa baisi sini tiprasaro agole moi gitu phal to nairo tama khar sa bai ke no bai khana na biang thang bai ka oino party ni MLA CM ro omota haiwa no sung khorang mate sanai nadi khorok sabura baisi sung moi gathung phaloi ro asake boni kok nang sini borok undi boni yang masa san saput khaini kiri ne soi nu soi ke bai kok sanai a sung bai sung sidi nok khaiwi no dom ki ro phainai ti prosani tong 100 ke bai kok nung ki samung nini takhum ni thani beradi no nok ka sawi sai ti gus ti phaiwi takhum ko thunui nini no phaiwi thom ki ro phainai ti prosani tong mu oino do phabai kene sui keseng hai kama tong lai tini ang senghor musugu chini do phano
sini hawo tongwi sisun moi ma phalia hor ko thuma beralia freedom malia tini Bangladeshi rok phaioi sini tipra hawo borok no nokphang borok no tini khomta borok no tini phan khaplai to mane bangai sung komjur nukjago o borok bai kene sung mung sapung raglia sung bai sung kaisa no thilai sinai thoi kosok lai sinai sekal metai hi tei oro osai rogu o sekal metai hojanai ro osai rogu besibak saya sekal de ringnya de gisa rang puja ro masa kene sekal hi saklai ro dir huni saklai jakna omo dai belai saya si omo sekal metai wi thangmani kok singya kok sokoi ma sawa si tei bu sung su ga ha si o sini MLA khaineng thing bad ba kile tei biang thang bai kha khorang te sala di omo sini MDC Suraj kaisa de bon kaisa samung omo bon kaisa de bo kaisa de do phano hamjagren niro ka do phano hamjagren liya no ka khar riogani silia Anya kau sani belana hak buru palisna sit selewoi nijeni parani nomaros nepu nijeni area nomaros nepu selelha mama ni porai khene bai khe nukung sai thangmano bai khe ani bu sabutuino khai gedang mano bono sakta laisnai yang dofa thungjak tongmani dofa oina dofa bai thungjak tongmani no holia tini u khangrai buraba khangrai burama ko hoima bai tini ti prasa mui gethung phal tonai ro oro moro kharjal hanke ang hai nung hai sikla au khala nga tang ung nai ta please sung phan baksa kiriyamang nai oklok someng nai ayani ti prasang lia hai ma sung mawan sung nai asi nanga somoniu ti prasalia ble onek puti bo faika lekha pora bereng ka baika do ani koro se suet tongke please nakar jabai di batsam ani tongla ke nrok o video no share khai di dei tabok nu polia sekang ani video bai kirung tongla ha ban hothat san dogla ha subscribe khai jero tongla ke please nrano subscribe khai jabai di hanoi jotto ani ti prasan thani ang koi haru ani kokno orano mathakha ham